Felly dyma ni, diwrnod cyntaf y disgyblion yn ôl i'r ysgol, yn Ysgol Glan Clwyd a'i croesawu nhw i fewn i'r estyniad newydd. A da ni mor gyffroes a mor lwcus bod gyda ni'r adnoddau newydd yma mwyn cyfoethogi a chefnogi addysg gyfrwng Cymraeg yn Sir Ddinbych. Da ni yn teimlo yn hynod o ffodus bod y prosiect yma wedi cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru a gan Sir Ddinbych. A dyma ni wedi cyrraedd diwedd cyfnod cyntaf y prosiect a da ni rwan yn edrych ymlaen at gychwyn cyfnod 2, sef adnewyddu yr hen ysgol. Mae'n teimlad cyffrous iawn oherwydd mae'n adeilad newydd ac mae'n mawr iawn ac yn newydd a just taclus iawn hefyd. Ie, mae'n teimlad andros o cyffrous i bod yma oherwydd mae'n llawer gwahanol i be mae'r ysgol hen yn, felly mae'n neis bod yma. Hefyd mae'r ysgol i gyd yn gallu maen nhw gyd yn ffitio fewn rwan oherwydd yn yr ysgol hen doedd ddim llawer o le i pawb a rwan wrth edrych arno fel mae'n newid y lle i pawb bod, so mae'n dda. Roedd o'n teimlad rili da wrth ddod fewn i'r ysgol a roeddwn ni yn meddwl roedd o dipyn bach fel High School Musical a felly roedd o'n rili neis i gweld. Hefyd roedd o'n bach yn dryslyd oherwydd mae popeth yn newydd ond mae hwnna'n fel rhan o'r cyffrous. Hefyd mae'r ysgol i gyd yn gallu maen nhw gyd yn ffitio fewn rwan oherwydd yn yr ysgol hen doedd ddim llawer o le i pawb a rwan wrth edrych arno fel mae'n newid y lle i pawb bod, so mae'n dda. Mae wedi bod yn bleser mawr gallu croesawu'r plant yma bore yma a jyst gweld yr olwg ar eu gwynebau nhw a bod nhw mor gyffroes ac yn edrych ymlaen i gyfnod newydd yn hanes Ysgol Glan Clwyd.